Раҫҫейӗн тӗп хулинче Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх драма театрӗн ӗҫченӗсем гастрольте пулчӗҫ. Александр Пушкин ячӗллӗ Мускав драма театрӗнче чӑваш артисчӗсем «Вӗри юнлӑ ҫемҫе чун» спектакль кӑтартрӗҫ. Ӑна чӑваш халӑхне ҫутта кӑларнӑ Иван Яковлев вӗренекенне, «Нарспи» поэма авторне Константин Иванова халалланӑ. Ешӗл курӑк хушшинче сап-сарӑ чечек ӳсет. Аслӑ Силпи ялӗнче Нарспи ятлӑ хӗр ӳсет. Ку йӗркесене кашни чӑваш пӗлет. Ҫурхи шыв евӗр шӑнкӑртатса вуланаҫҫӗ Константин Иванов ҫырнӑ «Нарспи» поэмӑн йӗркисем. Спектакльте шӑпах ку хайлав мӗнле ҫуралнине тӗплӗн кӑтартса панӑ. Иван Яковлевич Яковлев ҫак унӑн ӗнтӗ Константин Ивановӑн произведенине вуланӑ хыҫҫӑн калать ӗнтӗ чӑн чӑваш чӗлхи ҫак произведенинче курӑнать тесе. Кам калатӑр ҫакӑн хыҫҫӑн чӑваш чӗлхи хитре мар, ӑна паллах ӗнтӗ пурте халь вулӗҫ, ӑнланӗҫ, унпа киленӗҫ тесе. Ку чӑн та чӑваш литератури пуҫламӑшне пӗлтерекен япала тесе шутлатӑп тесе вот ҫавӑн пек шухӑшсене вӑл ман шутпа ҫирӗплетсе хӑварни вӑл питӗ паллӑ самант. Иван Яковлев хӑйӗн вӗренекенӗсене пулӑшса пынӑ. Вӑл шутра Константин Иванова та. Вӗсем культурӑн тӗрлӗ енне аталантарнӑ. Сӑмахран, Иаким Максимов-Кошкинский чӑваш театрне никӗсленӗ. Вӑлах чӑваш киноне пуҫарса ярать. Кун пирки те спектакльте сӑнланӑ. Эпир питӗ хавас Чӑваш драмтеатрӗ Мускава ҫитнишӗн. Мӗншӗн тесен ҫак мероприяти пӗтӗм чӑвашсене пуҫтарать пӗр вырӑнта. Чӑваш чӗлхине илтме питӗ хавас. Чӑваш ҫыннисене курма питӗ хавас, чӑваш тумне, чӑваш тӗррине. Выставка кунта мӗнле илемлӗ хатӗрленӗ. Питӗ маттур ҫакна веҫ тӑвакан ҫынсем. Иван Яковлевӑн сумлӑ ҫавра ҫулне республикӑра кӑна мар, ытти тӑрӑхра та паллӑ тӑваҫҫӗ. Ку йышра Тутарстанпа Чӗмпӗр облаҫӗ те. Шанса тӑратпӑр, эпир Чӑваш Республикинчен килнӗ ҫынсем анчах мар, Мускавра пурӑнакансем те хавхаланӗҫ ҫак Иван Яковлевич Яковлевӑн пурнӑҫӗпе, унӑн халалӗпе. Чӑваш халӑхне ҫырнӑ халалӑн шухӑшӗсем халӗ те усӑллӑ. Ҫитӗнекен ӑрӑвӑн вӗсене тӗпе хурса пурӑнмалла.